Hola, hola, ¿cómo están? Vamos a hacerle cambio de cuerdas a esta Chapman ML1 Pro. Una guitarra súper versátil, muy buena y sobre todo mantiene la afinación excelente. Le vamos a poner estas Ernie Ball Regular Slinky 1046. Son cuerdas que a mí me gustan bastante, sobre todo por el tema del brillo. Tienen un brillo súper bonito, tienen un muy buen sustain y lo mejor de todo es que duran harto. Si uno toca harto, si uno de las personas que pasa horas tocando, estas son las cuerdas para ti.